Halo Kakak Elvin. Karena saya mau menjelaskan ini. Gimana penjelasannya? Nggak apa-apa, biar aja nak buka. Satu, ini kalau ada aci berarti pakai masker, pakai tisu. Iya, ada sini biar menjelaskan. Kedua, pakai tangan. Oke. Ketiga, pakai ini. Pakai sanitizer. Satu, dibuang. Satu, cuci tangan. Satu, pakai masker. Satu, harus menggunakan cuci tangan. Kalau enggak nanti kumannya datang. Oh gitu. Itu proses apa namanya? Supaya etika apa namanya nak? Biar kita bersih tangannya, biar ada batuk-batuknya, biar kita nggak jadi sakit lagi. Oh gitu. Nanti kalau sakit dibawa ke rumah sakit. Oh gitu, pintar banget. Terima kasih Bu Dokter. Tapi cita-citanya apa emangnya? Jadi kebakaran dan polisi. Oh, nggak mau jadi dokter? Enggak. Kenapa? Dokter anak nggak jadi? Ya. Oh, jadi pemadam kebakaran aja guys. Oke. Jadi pemadam kebakaran dan Sama polisi. polisi boleh. Yang mana juga bagus. Dadah kakak.